Hello guys, teisa haino hai phung kaham joto nono. Hingke tini hingke ang teisa norok bai malai phaisakha. Hingke tini hingke ang boro thang thangya norok no phunuknai, hingke ang actually teisa tamo kaisa kok norok no sanna muchungkha tini. Ang phungni simi sarik jorani video banok maya. Time kisa short ni bagwi hingke ang tamo khai phung rogo simi no video kisa misa banok, amoni bagwi no interesting nangjakya phano wngwi mano. Hingke amoni bagwi ang norok thani nakarmung sano hingke bwskangni din rogo makhang khe khaiyano, maya hingke to manliya, maya hingke tang je mansa khainai. Hingke amono jodi ang phungni simi sarik jora nogo tongkha hingke norokno ang kisa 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 khai phano ang tamo khai khai phunuk kamo, mane amo hingka hingke teisa lok kamo video rok, hingke tamo amoni bagwi no video ekdom bara bo wngwi thango hai ba hingke. Tini hingke ang tabuk songnani bagwi tamo khainai koi phol khakna grana. Tini amo sikamuk bai mui borok chanai, mui borok, mui Debbarma chanai, mui Debbarma, mui Tiprasa Debbarma ya, Debbarma hingke bicharo yang mano Tiprasa chanai, mui Tiprasa chanai, mui Tiprasa. Debbarma sini hingke Debbarma je nai na sini se wngo nai hingke chwng tongni tribe borok rok hingke chwng Tiprasa mui chanai tini hingke bwrwi songnai nai tongdi thok sara songnai. Chwng to thok bisi chaya hingke chwng thok sara songnai nai tongdi guys. Tabuk ang iko khagwi paikha koi phol, tabuk koita koita khaka ang norokno phunukgani, imo hingke muna nai tongkha norokno ang phunukgani. Iko mo hingke muna nai tongkha. Do, do mila do. Tin mila tin. Guys, ang bwswk mankha norokno phunukgano tabuk koi phol. Mane tini hingke phungni mui mono wngnai sikamuk bai koi phol norokno ang phunukgano, nai tongdi norok soya kwrwi. Ani video no hamjakha hingke puilani simi paithak jora naidi, chajakha hingke ba. Hingke miya to belai no watwi phaikha hingke baksa kwlai thangkha, khakya phano se wngkha muta hingke ang tobo abo to tinta khakha hingke pore oro phai mankha aro duita hingke pore plus wngkha hingke soita tangkha mo, pasta wngkha. Tabuk bwswk mankha naidi. Wah, eko kwbangma mankha. Hingke mo tini hingka hingke sikamuk bai suru khaisinai ta suru. Tabuk hingke ang mono swnamnani bagwi twlang tongo nai tongdi guys, norokno ang phunukgano bahai khe swnamna nang. Tabuk khe mai koyango sikamuk mane thik khai tongo ta songnani bagwi, hingke yang khe koi phol iko tabuk bono aste aste khe thik khailaisinai. Mane mono helepnai bwswk kwbangma nukha na norok, pasta twi phaikha, pasta hingke chabaiya phano mano dibo oro bo mono chajak phano mano ta, hingke sikamuk bai hingke belai no interest.